און די צווייטע עצה צו צוקומען צו די אלע זאכן איז דרך הלימוד. די צוויי זאכן פארקויפט מען דא אין ישיבה. ווער ס'איז געקומען קויפן אנדערע זאכן, א מענטש קומט אריין אין א פיש סטאר ער וויל קויפן קנאבל, וויל קויפן שיך זאגט מען אים ס'איז דא אראונד די קארנער איז דא א צווייטע סטאר א שיך סטאר און דארט איז דא קנאבל. דא איז פיש סטאר דא פארקויפט מען פיש. דא אין ישיבה פארקויפט מען די צוויי זאכן. ווען איז געקומען אנדערע זאכן קויפן דא? דא אלע ישיבות דא איז דא אלע מיני פרוכט סטארס מיט עפלעך מיט פייגן אלעס פארקויפט מען. און אפילו אלעס פארקויפט מען. דא אין ישיבה פארקויפט מען די צוויי זאכן. תפילה. א מענטש זאל זיך צוגעוויינען פון צופרי ביז ביינאכט זאל ער רעדן צו די אייבערשטער, אבער איך רעד דאך נישט מיט די אייבערשטער פון צופרי ביז ביינאכט, נאר ווען ווען דו דערמאנסט דיך זאלסטו נאכאמאל צוריק גיין צום אייבערשטער, רבונו של עולם איך האב דיך ליב, רבונו של עולם איך גלייב אז דו ביסט דער באשאפער דער וועלט, שיס, שיס זאכן, דאס מאכט נישט קיין sense, שיס, שיס, רבונו של עולם איך וויל חתונה האבן, יא ס'איז ווילסט דאך טאקע חתונה האבן, איך וויל געזונטע קינדער, דאס ווילסטו דאך אויך, דו ביסט בורא עולם, דו קענסט א גאנץ טאג רעדן זאכן וואס מאכט sense. נאר אפילו ס'מאכט נישט קיין sense ניין. רבונו של עולם וואס איז צוזאמען מיט די בחורים פון Japan? רבונו של עולם וואס איז צוזאמען מיט ספינקער רבי וואס האט נעכטן געסענדט זיך תפיסה? רעד רעד פאר אלע צרות רבונו של עולם וואס איז צוזאמען מיט די גאנצע שפיטאל פון אלע קראנקע קינדער וואס האבן cancer? אז דו האסט שוין נישט צו רעדן פון דיך האסטו דען נישט צו רעדן פון דיך? רעד בעט רבונו של עולם העלף מיך ארויס זאל האבן וואס צו רעדן פון מיר. רעד רעד. וואקסט אזוי גאז וועסטו אריבערקראסן רבונו של עולם העלף ארויס א קאר זאל מיך נישט אראפקלאפן. העלף ארויס מיט איר פארסט א קאר העלף מיך ארויס איך זאל אנקומען בשלום געזונטערהייט. דאס הערן די נייעס פון קול מבשר איז כדאי צו הערן יעדע נאכט. זאל אלע ישיבות מאכן תקנות מ'זאל נישט הערן קול מבשר, איך מאך א תקנה אז יעדער בחור זאל הערן יעדע נאכט קול מבשר די בולעטין אפטיילונג, וועט ער הערן וואס איז די צרות איז דא, א מענטש פארט נעכטן נאכט א וועג, א איד אוועק, א אינגערמאן, ער קומט צוריק פון א שמחה, די ווייב און קינדער, און א accident, פרעג מיך עפעס אין ענינים, חסידישע תורות, איך בין דא צו זאגן, אלע מטריפה, צו מבאר בסייגים, זאגן פונקטליך ווען מ'דארף וויפיל קריג איך מער פרייטאג צו נאכט. יעמוד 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 על הר משנה ששניסו משנה איי וואס מיינט משנה אזוי דאס איז דאס איז די שאלת עולם און דאס איז אמת אמת אזוי שטייט אין תנא דבי אליהו די ערשטע פרק פרק א' וואס ער מאכט זיך א שיעור אין תנא דבי אליהו מוצאי שבת דא א שיינע קאפל שיינע מורה איינגעטיילט אויף די וואך יעדע מוצאי שבת דריי בלעטלעך פיר בלעטלעך ענדיגט מען די ספר תנא דבי אליהו יעדע מוצאי שבת שטייט אין די רמ"א א מענטש זאל זיך צו פירן צו מזכיר זיין אליהו הנביא מוצאי שבת, די ערשטע פרק, אז אפילו א בעל הבית וואס ארבעט א גאנצע וואך זאל שבת נישט אהיים גיין, שבת איז געגעבן געווארן אז זאל זאגן משניות און זאגן חומש, פארוואס? ווייל ס'גייט קומען א צייט ס'קומט די אז זאל אים שלא יתפסני בישי כלימה בשעה ווען דער מלאך קומט און מ'פרעגט אים יעמוד ארויך מקרא שקריתו יעמוד משנה ששניתו, די מדרש די וואכעדיגע סדרה שטייט אזא מדרש וואס ווען איך זאג עס קומט מיר אזעלכע chills און ממש טרערן קומט מיר ארויס אז די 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 שבטים אז יוסף האט זיך יוסף איז געשטאנען און געזען אז ס'איז צרות ווי יהודה שרייט מען גייט שוין גאנץ מצרים גייט ווערן א מלחמה זיי האט ער געזען ווי זיי הייבן אן צו בשעת ער האט זיך געהאלטן טענה'ן מיט יהודה הערט ער ווי דן נפתלי איינער רעדט גייטס אראפ אלע גאסן און ער קומט צוריק מיט א פערטיגע פלאן, אקעי דינער איין גאס און ער געהערט גאנץ מצרים. ס'איז צו די מינוט נאר גענומען אז די גאנצע זאך זאל זאל געענדיגט ווערן. הייבט אן שרייען א איך ברענג ענק ארויס יוסף. יוסף? יא יוסף קום אריין יוסף קום אריין. און איך בין יוסף. לא יכלו אחיו להראות אותו כי נבהלו מפניו. זאגט דער מדרש און חזל זאגט עס און די גמרא זאגען עס אז מה דאך די שבטים האבן זיך האבן זיך נישט געקענט פון א בשר ודם, וואס איז יוסף? בשר ודם, נישט געקענט קוקן אין פנים אריין, אונז האבן מיר דיך באגראבן, אונז האבן מיר דיך פארקויפט, און דו און דו ביסט דא, יאך. און וואס וועט זיין די בושה און די כלימה ווען די אייבערשטער וועט קומען און וועט נעמען די יענע וועלט און זאגן נו, טייערע בחורים וואס האט נישט געענדיגט אלע תורה כולה, וואס האט מען קענען ענטפערן, דארט וועט דארט זיין, וואס וואסערע תירוצים וועט זיין אויף יענע וועלט, וואסערע תירוצים וועט זיין אויף יענע וועלט, ווען איך זאג דעם מדרש בין איך קען שוין, ס'קומט מיר ממש ממש צו וויינען, וואס וועט טאקע זיין אויף יענע וועלט, דארט וועט העלפן באבקעס מיט תירוצים, פארוואס זאל נישט א בחור אפמאכן איינמאל פאר אלעמאל איך גיי ענדיגן כל התורה כולה, איך בין נישט אינטערסירט אויף גארנישט, דו פארשטייסט נישט, איך בין נישט אינטערסירט צו פארשטיין, בין נישט אינטערסירט צו פארשטיין, ניין. איך בין נישט אינטערסירט גארנישט, איך וויל פאלגן מיין צדיק, דער צדיק האט געזאגט איך זאל זאגן, איך גיי זאגן חומש משניות א גאנץ לעבן גיי איך זאגן, אה וואס איך פארשטיי, איך פארשטיי, דאס איז א bonus וואס איך באקום, נישט אויף דעם טו איך עס, און די אייבערשטער גייט זיך שאקלען לולב, מען גייט שאקלען לולב, איך קען נישט אויס, ניין, איך שאקל לולב, ווייל די אייבערשטער גייט זיך שאקלען לולב, ס'איז ממילא, ממילא קומט א מענטש אן ד' מינים, רבונו של עולם העלף מיך ארויס, אז ווען ס'גייט מיר גוט, ס'גייט מיר רעכט, זאל איך וויסן דו ביסט עס, און ווען ס'גייט מיר נישט גוט, זאל איך וויסן דו ביסט עס, און ווען ס'גייט מיר איך בין אין די לופטן, זאל איך וויסן אז דו ביסט עס און ווען איך בין רער זאל איך וויסן אבער נישט איך איך דארף טון וואס מ'האט געהייסן, די צוויי זאכן זאל א מענטש זיך צוגרייטן זאגן משניות און זאגן שס, ס'זאל א מורא'דיגע שמחה אז נאך בחורים האבן אנגעפאנגען שס, א גאנצע פופצן בחורים, פרישע פופצן בחורים, ס'איז געווען צוביסלעך מ'הייבט אן א עמוד א טאג א בלאט א טאג, דאס בלייבט איבער, דאס נעמסטו מיט, מיט אלע שמועסעלעך און מיט אלע פאפיטעלעך, מיט אלע פאפיטעלעך. ווייב זאגט האט מען ליב דא און די לוויה איז ארויסגעגאנגען פון בית מדרש ניין דרייסיג און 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 די מלאך קומט מיט די טויזענט אויגן יא וואס איז? לאמיך הערן וואס וואס פארקויפסטו? וואס הייסט איך ווייס פונקטליך וועמען די אמת בית החיים באלאנגט און ווען צו מעג צושפארן בית מדרש און טאר נישט צושפארן און ווען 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 משניות משניות געלט מענטש געלט מענטש די קעל דער פראגע ווען דאס שוויצן זיך געהאלטן מענטש און דאן פון די זייער הונגעריג אבער פון די גסיסה פון ווייס איך שוין נישט פון די גסיסה די גסיסה נעמט צייט און און די יציאת נשמה נעמט צייט און די טהרה נעמט צייט און ווי לאנג מען קריגט זיך און מען גייט ערלעדיגן און ווי לאנג אלע רבנים קומען זיך אויס אויפבלאזן זייערע כבוד דארט און נעמען זייער טשעק און מען האט אויך צייט און דער מענטש ווערט הונגעריג ווערט הונגעריג ווערט נישט ווערט הונגעריג און הייבט אן צו ברענגען פיינע עסן קאקאש קעיק מיט ראגעלעך מיט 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 מילך איינצוטונקען אלעס נישט נישט פלעין די גמרא פיינע פיינע סעודות פרישע זאכן. דאס קען איך נישט עסן, זאגט ער, דארף איך משניות, משניות, האסט דאך געלאכט פון משניות, נו יעצט עס דו האסט די קאקאש קעיק, קענסט מיר דיך אויפעסן, מען דארף דארף איך טרינקען, בין הונגעריג, דארשטעריג, וואס רחמנות אויף א מענטש, ווייל דארט די עסן איז תורה, און די תהלים, די תפילה איז טרינקען, און די מצוות איז די לבושים, דו האסט עס נישט, אונז זענען אוועק געגאנגען זעהן אויב די אלע בחורים זיצן דא, און האבן געענדיגט כאטשיג איין מאל שיטת די משנה, דו וועסט נישט ווערן הונגעריג אויב ביי די יציאת נשמה, די רגע די נשמה גייט ארויס, די נשמה הייבט אן זאגן משניות, דאס איז מיין עסן, די נשמה הייבט אן זאגן א יום תהילים, תיקון הכללי, איך הייב אן זאגן קאפיטלעך תהילים, איך בין זאט, איך דארף נישט גארנישט, און די אנדערע ווערן הונגעריג. זאל די אייבערשטער העלפן עס קענען זיין שטארק אין די צוויי נקודות, און די עצם די עיקר איז אז יעדער בחור זאל נעמען אלע זיינע קאזינס, אלע זיינע ברידער, זיין טאטע, זיין זיידע, זיין באבע, וועם ער קען אריינשיינען, נישט נישט אנכאפן א מענטש און שרייען, מיט חכמה, הערסט א צרה אין שטוב, אזוי האט מען פון די בחורים צו געקריגן א מען האט אכציג טויזנט דאלער פארלוירן! איז דא גערעכט? נאר פון קרית יואל. איינער פון די בחורים איז געקומען פון קרית יואל, ווייסט דו קענסט נישט פארשטעלן ווער דאס איז אויף יענער. ער זיצט אויפן קאוטש שוין א וואך צייט, פארגליווערט, ער קען נישט גיין אין די ביזנעס. איך בארג געלט און יענער לויפט טרעגער, איך האב נישט, איך האב נישט, איי, רוף מיר צו דין תורה. זאגט ער אים טאטע, איך בין מחזק געווען, היי וואס ווילסטו מיר ברוך השם, אית מאן דברא בגופא, אית מאן דברא בממונא, אפשר וואלט ער געדארפט פארלירן פארלוירן ווערן א קינד, פארלוירן ווערן א קינד, מען הערט נישט, מען הערט נישט ארויס, מען הערט נישט ארויס. א בחור פארציילט מיר פריער, איך האב אים פארקויפט עפעס א סקוטער האט ער פארקויפט פאר איינעם, און ער האט באקומען הונדערט דאלער, קומט אן דערהיים, ער ווייסט נישט ווי די הונדערטער ליגט, ס'איז נעלם געווארן. וועג אהיים. ברוך השם. אפשר וואלט געדארפט פעלן א פיס יעצט אויפן גאס, א הענט אויף די גאס. נעם עס חזקות. דער אייבערשטער איז מיט דיין. די גמרא פארציילט אין מסכת ברכות איינער פון די אמוראים, די תנאים, כ'דענק נישט פונקטליך, 400 פעסער וויין זענען געגאנגען שלאפן, ס'איז געווארן עסיג. האט ער געזאגט, אויב איינער קען מיר עפעס זאגן וואס איך האב שלעכטס געטון זאל מיר זאגן. ניין, האט ער קודם געזאגט, וואס האט דער אייבערשטער געטון מיט דיר? האט ער געזאגט, מ'טרעפט נישט פון קיין עבירות. מחזק געווען, ווען דער אייבערשטער איז חשוב צו טון א זאך דערצו, זאל דער אייבערשטער האט ער פלעין עפעס האט ער געטון, עפעס עפעס דארף אפקומען מיט דעם. עיקר איז עס מחזק זיין, מחזק זיין א ברודער, מחזק זיין א שוועסטער, מחזק זיין א ווייב, מחזק זיין א טאטע, א מאמע, א שווער, א שוויגער. חברים, צובראכענע בחורים וואס לייגן נישט קיין תפילין, קיינער ווייסט דאס נישט, מ'איז ביזי צו רעדן פון שווארצע גלעזער, מ'איז ביזי צו רעדן פון שטותים, שטותים, לאקשן, לאקשן, פסח'דיגע לאקשן, וויינשטאק'ס לאקשן, כ'ווייס נישט וואס, מ'האט פארקויפט, די ווייסט מ'דארף אזוי טון, און מ'דארף אזוי טון, מ'איז א טובה, די ווייסט מ'לייגט נישט קיין תפילין, אינדרויסן זעט מען עס נישט, ווייל היינט, אמאל א שייגעץ איז געקומען גלייך זען ווער איז א שייגעץ, היינט זאל מען איין זאך, איך גיי מיט פאות, איך גיי מיט א רעקל, איך קום שבת שיין אין שול, דו ווייסט, מיין תפילין ליגט א גאנצע וואך אין א שאנק. קיינער ווייסט נישט. איך גיי ארבעטן, בחור איז ארבעטן, אויף זיין א עכטער ירא שמים ירא שמים, מורא האבן פונעם אייבערשטן טאקע טון די תפילין, און דו האסט א חבר, זאג אים, געב אים גוטע ווערטער, זאג אים די עיקר אז ס'איז דא א זאך ווי תשובה, וואס איז תשובה? א מורא'דיגע זאך, מען קען נישט, די וואך געהערט, דאנערשטאג געהערט א מורא'דיגע ווארט, ועתה ישראל, אין ועתה אלא לשון תשובה. וואס איז אין ועתה אלא לשון תשובה? ועתה, וואס טייטש ועתה? לעזער, פון יעצט. דאס איז תשובה, א מענטש זאגט די ווארט פון יעצט, פון יעצט, איך האב טאקע געטון וואס איך האב געטון, פון יעצט גיי איך תשובה טון. און די חזל זאגן והיה לשון שמחה, ויהי ס'איז געווען, געווען ביטער, לשון צרה. וואס איז ויהי לשון צרה והיה לשון שמחה? ס'איז געווען ביטער, איך האב נישט געלייגט קיין תפילין, איך האב נישט געהיטן קיין שבת, איך האב נישט געקוקט שמוץ, איך האב נישט געטאפט קיין שייכות מיט קיין ווייב, והיה ס'גייט זיין גוט.